Tawi ning aw. Na dam uh hiam aw? Cidam in i kimuh theih nuam hang ei. Nungkum September kha ni 4 in ahi lai-ah hun hong zang ingin, tuni August kha ni 28 ni-in ah Topan hih bang dingsak kik i Topan minthanna tang ta hen. In ah i kimuh loh sungin thu lamdang om lo. Tua i thupha Topan hong ngahsak ahih manin cidam i teh kimu thei suak hang, nakpi takin lungdam. Hih lai pawlpite in ah hih bang hun neih theih nadingin ah hun lem nong bawlsak man uh zong nakpi takin ka lungdam hi. In ah Pasian thupha tawh cinin tutung ka ciah kuan ciang hih lai hong pha thei suak ingin ah, in ahi zongin Topan ah kimu thei lo ding hi ta maw cih lai-in ah Topan lampi honsak veve ahih manin nakpi takin lungdam. Tua banah tutung pen ka sisian pen hong dim pha mahmah in, Tulsa bangah camp kinei in kal khat sung follow up kinei to in ah, tua teng tawh in nuam takin Topan a hun hong zatpih in. Hello. Nuam. Hello. Tu nuam zaw. Hello. I nuam e. In tua dan bangin ah zan sagih biakpiakna pia in ah zan guk sermon pai thei loin tua dan bangin ah hun Topan hong ngahsak in ah, in ahi zongin tutung pen hih lamah tawlngakna hun ni nih ni thum sung Topan hong pia in tuni a kipatin a kipan to ding hi teh. In zing ciang nih vei, thai ciang nih vei, tuan tuni taka tawh hun nga nei suak hi teh. In a kikal sungin Topan a thu hong piak dandan in ah kalsuan to ding ci ni in ah, in zong i hun zong am mai nin made, i kimuh theih hun ding zong hamsa mahmah hi teh. Topan hong piak dan bangbang kalsuan sawm in ah i ni cih tuang pulak i ngei. In tunin ka gen nop, ka pulak nop in bang hiam cih leh, in i Topa Jesu hong pai ding hun pen nai lua mahmah ta in ah, ka lungsim ah hih thu pen lian lua mahmah in, i kiging nai hiam, Jesu hong pai leh i man nai hiam? Bang hang hiam cih leh, gupna i cih peuhmah pen a kilam en tata in ngah lo zawsop thei mawk in ah, in a kilam en lo tata Topa Jesu in ah a masate nunung dia, nunungte masa ding a cih dan bang deuh a, tua hun pen hong tung kuankuan hi mawk ahih manin, tua vai tawh kisai in a bul tua tawh pan masa leng ut ing ing. Tua ahih manin Topa kammal khat vei i kikupkhop dingin ah, Korin nihna a lian 13, a neu 5-na, Korin nihna a lian 13, a neu 5. Sim ni. Thu-upna sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-entel unla, kisittel un. Note sungah Jesu Khazih a om lam no le no kithei lo na hi uh hiam? Santak a cing zo lo na hih kei uh leh na kithei ding uh hi. Luka lian 17. Luka lian 17, a neu 26 panin en kik dih ni le. Luka lian 17, a neu 26 panin. Noah hun lai bangin Mihing Tapa ni ciangin zong tua bang hi ding hi. Tembaw sungah Noah a lut ni dongin mite an ne tui dawn le kipi kitengin a om uh hi. Tua khit ciangin tuicin hong tunga amaute khempeuh a susia mang hi. 28 ah, tua mah bangin Lot hun lai-in zong an ne tui dawn, sumbawl paibawl, lo kho singpua, inn bawl, lo bawlin a om uh hi. Ahi hangin Sodom khua pan Lot a paikhiat ni-in vantung panin kat le meikuang guah bangin zu a, a vekpi un a susia hi. I simkhiat kammal i tan ciat a dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. I kiging nai hiam cih teh, kigin kholh kei a, gam kisiansuah ei le ei na kihoihsak kei a, gamtat pha tawh Topa maizon kei a kalsuan theihna na hi loin, Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, Khazih upna sungah, thu upna sungah na om takpi uh hiam? No le no na na kisittel un ci. Tapidaw sungah i buaina le i haksatna bulpi pen bang hiam cih leh, khat veivei piangthak kisa in, khat vei le piangthak lo kisa zel. Piangthak lo i kisak zelna pen i kidot kik takteh bang hang hiam cih leh, zui zo lo hi den. Tua zui zo lo i cih teng mah pen gupna sungah i tel lahna na na hi den ahih manin, zuihzawhna tawh vantung gam a tung ding hi lehang, tuni-in ah a zui zo ding mi tam lua ding hi. A zui zo lo tata mawh nei mi khempeuhte in a nuntakna sungah Pasian tungah lametna nei thei lo ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hong pai lai-in ah kua teng piangthak hiam cih a zui zo lo tata piangthak mawk ahi ve. Zui zo a kisa tengin Jesu pen singlamteh tungah na na pai uh in, Jesu pen nawngkaisa dongkholhsa mawk uh ahi ve. Tua pen zuihzawhna tawh Pasian kumpi gam pen a kitung ding hi loin, zui zo a kisa lo, amah i nuntakna sungah upna lel tawh vantung gam tun theih nading lampi om hi ci a thei a, lametna a nei mi, zuihna sungah a fail, a kicing lo, a keng a kipia khempeuhte a dingin ah Jesu ah lametna na na om hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in Topa Jesu zong bang ci hiam cih leh, mi cidamte in siavuan kisam lo a, mi cinate in siavuan kisam hi. Kei pen midikte sam ding hong pai hi lo ing a, mawh nei mite a sam ding le a honkhia ding a hong pai hing ci. Halleluiah. Nungin ah Tulsa camp bawl in ah mi 180 kim i pha in, a nasem teng tawh. Guai, tua tung camp lut i teh, kei piangthak nai vet keng a ci teng khut hong lam sin ua ka cih uh leh kuaman khut lam lo. Piangthak sa vive hong lut uh ahi ve. Ina, a yang ka gengen uh leh a tawpna teh, camp ka man uh ciang piangthak hong kia pen mi sagih hong pha hi ve. Aw, piangthak a kici teng lakah piangthak lo hon khat a na kiphum na na hi ahi ve. Tua sung panin zong piangthak zo het lo hon khat zong om kha lai ding cih teh. Tunin zong hih lai tengah zong kidong ni ci lehang, kei piangthak keng a ci ngam zong kuamah om nawn lo thei. Ei zong mi sungah pen pianthak loh kilau mahmah in, a hiang kipiangthak het lo khinkhian thei mawk ahi. A hiang tu hun pen lauh hun hi nawn lo. Denteh Pasian in ana muh zang lo ding. A tapa Jesu hong pai hun ciangin ah amah a nei mi teng hong la dingin tua hun ciang, tua khit ciangin ah kah le hagawina hih leitung piang ding hi. Leitung khuahun en mah leucin. Ko bang kei bang tu laitaka WhatsApp khawng ka et ciah, ko i group sung pan khawng in ah ka simkhak ciang ko India Mizo gamah bang tha kipia hiam cih leh Sen gal tun pen India le Sen pen kikap lo ding. Hihte tawh kisai in patau se kei unla, hih hun hong pian ding ciang gas an huan nang tampi na koih khol unla, an tang khol unla, meh ahi zongin tua dan bang a kisam bangbang khol ding na ngaihsun zaw un. Tuate mawtaw neite in ah, petrol ahi zongin tua dan bang limtakin na khol un ci-in tu laitakin tha kipia uh hi. A mulkimhuai dan, i khuahun a siat dan. Ko gam a Sen tawh a kikap uh le pen ko tawh kinai mahmah kai ve vo. North East sungah hong kikap ding hi ta in. Tuma kum 2, kum 3, kum 5 lai in ah India kumpi in ah Mizo gam a lampi hong to teh, a bangci liang a hih bang a lampi hong to hiam? Nidangin lampi a to teh mawtaw talian bek ma tawh hi a, a en mawtaw tun pen lampi a to ciang lampi pen kek cihtakin kekin, galvan leng ahi zong, helicopter ahi zong tua dan mah a tu thei ding phial a lampi hong to ta uh ahi ve. A lampi tawhna uh pen khuapi sung lam hi nawn loin, bangci le gamgi Kawlgam lampi to tengah tua dan bang koih, nidanga galkap om ngei lohna munah galkap tun hong koih zihziah uh ahi ve. India kumpi in bangmah kithei se lo. A hiang tu hun, tua hong tung ding hunte ah Aw, India in kiginkholhna honpi khat a na nei hi ahi ve maw ci-in ah kimu khia hi. Tua ahih manin mi tampi tak tu laitakin galvai tawh kisai in ah patau uh hi. Tu laitakin America le Tawng Korea kikap ding ci-in ah, nakpi takin Guam kap ding ci-in ah, North Korea tawh kikap ding ci-in ah tu laitakin a buaisan laitak uh hi. Guam sungah omte in ah, aw, ken ta hizah ning a, ken tua bang na sem in ah kikap le bangci ding, kei koici nuntak ding, koici galtai ding ka hiam cih laitak ci-in tu laitakin mi tampi tak a buaisan laitak uh hi. Sanggamte, tua hun hong tung peuhmah leh ei galmuangah a om America sungah omte zong ni khat ni ciang hih huihpi hong nung leh gal kikapna hangin huihsia datsia hong tung ding a, i guahte i sung siangtho nawn lo ding, i huihte hong siangtho nawn lo dingin, i gam sungah thauvui thautang hangin ah America in zong haksatna bangzah hiam hong tuak ding. Tua galpi thumna bang hong piang hi zenzen leh koici dan bangin ei nungta ding hiam? Tua kawmkal ah vantung panin Pasian a mi siangthote hong la leh nang le kei tu laitakin hih lai munah i tut theih hang, ni khat ni ciang mi siangthote a lak hun ciang ei hih lai-ah a tute pen kipakta nawn lo ding ahi. Kei biakinn ah kikhawm hi kicih kei hang, kuamah thudot sang ding kiom nawn lo ding hi. Tua man hih lai-ah Topa Jesu in a genna sungah, Noah hun lai mah bangin mihing tapa ni ciangin zong tua hong bang ding hi ci. Noah hun lai-in ah Pasian in, Noah aw, tembaw bawl in, bang hang hiam cih leh leitung ka susia ding hi. Leitung pen sia lua mahmah ahih manin leitung ka siansuah ding hi, tuicin tawh. Tua ahih man tembaw bawl in. Tembaw sauna pen pi 450 hi ding a, tembaw sanna pen pi 100 le pi 50, pi 45 hi ding a, tembaw golna pen pi 400 le pi 50 hi ding hi, hi lo. Pi 75 hi ding hi ci-in ah Noah kiangah Topan vaikhak ahi. Noah pen kua hiam cih leh amah pen hih hun lai-in a suahtak nading Pasian aw a zak takteh aman zong Pasian thu um pahin, tembaw bawl ding Pasian a cihna munah tembaw bawl pahin, mite na zahko in simmawh bawl ta leh amah in a theih a zak thu pen um ahih manin tembaw bawl pah ciatciat lel hi. Tua man tuni-in ah nang le kei zong tembaw i bawl nadingin gamtatna tawh bawl ni a kici hi hang. Upna tawh tembaw lam ding hi hang. Halleluiah. Hih gupna thu i cih pen Mosi hun lai-in ah Israel mite in ah Pasian thu nak man loh lua mahmah ahih man Pasian nak heh lua in ah gul gupha khat Topa in ah Israel mite lakah khahkhia hi. A khah takteh na lua mahmah ahih man Israel mite kiko in ah, hong honkhia in Pasian aw, Mosi aw, ko hih lai munah a sicip ding koih na hiam? Han kei, heh cih takah heh, nat cih takah la na, tua dan mah om laitakun Mosi kiangah Topa in, pai inla, sehnel gamah sumngo gul kha in. Tua a en mi peuhpeuh in damna ngah ding hi, Topan ci. Mosi in sumngo gul kha in, tua a en mi peuhpeuh ten damna ngah. A uang gen vanglakte a en nuam lote nangawn a ngawng uh kua in a etsak a muh khak nak uh le dam hi ci ahi. Tua sumngo gul etna tawh a kidam pen et kul lai, en kei le dam lo. Tua man tua nangawn pen hamsa lua ahih manin a lian mahmah gupna pen oltaka leitung mite in i ngah i san theih nadingin Topan a ol thei bang pen ah hong pia in, tua in bang hiam cih leh upna tawh hi lai. Halleluiah. Sia Thang Ngan Thawn in ah, camp i cih khong, crusade i cih khong pen tu hithiat kawma vantung gam tunna hi ci ahi. Khephek hithiat a vantung gam tunna hi ci. Ol mahmah hi. Halleluiah. En pen khat veivei hamsa ngaihsut in ah, gupna thu i cih pen ei a dinga, bangci dinga, kilamdanna le kikhelkeina a piang dinga kituat zel e. Mi pawlkhat, nang na piangthak nai hia ci, piangthak nai lo ci. Tua leh Jesu kua ding si, kei a ding. Jesu sisan kua ding luang, kei a ding luang. Na um hia ci, um mah. Na piangthak hia ci, piangthak lo. Gen ham mahmah maw ka hi ve. Um ci napi in a hiang piangthak lo. Bang hang hiam cih leh tua mite in aman a nuntakna sungah pianthak dan sawm dan khat nei ahi ve. Piangthak thei lo i cih limlim pen bang hang hiam cih leh en pianthak sawm dan nei. Gam a kuankuante na thei ni uh cih na, sakuh in zawi nei ahi ve. Sakuh man nuam in a zawi ah thang na siah leh kiman bek in, a hiang nang a zawi ding bawl tawmsak lecin tua zawi hong tawn ngei lo ding ahi. Gupna ngah nadingin zong zawi nei in, Pasian khunkholhsa nei in, tua lampi na tot leh bek gupna kingah thei. Halleluiah. En deih dan le sawm dan nei. Pawlkhat ten ka lungdam he ha dingin a, ka bil khawng puak sai ning, ka mit hong kihong vat ding. Ei sawltak Paul uh pianthak dan a pianthak sawm e. Pianthak dan i cih pen a nam tuamtuam hi. Lai Siangtho in ah bang ci? Pasian in a tapa neihsun hasa loin leitung mite ading, leitung hong it lua mahmah ahih manin leitung mite ading hong pia a, amah a um mi khempeuh si nawn lo a, a hin tawntung nading hi ci ahi ve. Halleluiah. Amah a um ci hi ve aw. En pen bang ci hiam cih leh um keikai sawm, up venvan sawm, um teta, a hiang teta zawh loh ciang piangthak lo kikoih zel. Tua ahih manin nang i up venvan le up teta le up keikai, um cipcih khawng i nuntakna sungah tua i pasak takte i nuntakna sungah upna pen a na sikkhial kha pahpah hi mawk hi ve. Amah a um mi khempeuh ci lel ve aw. Hih kammal pen alphabet nih bek ahi ve a kigawm. U le M bek ahi ve. U le M bek hi tegel a kigawm teh vantung gam a kitung thei hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua umin khensatna nei-in a nuntakna Pasian ading a kipia nuntakna pen Topan tua pen gupna bukimin na na sansak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mi tampi pen i nuntakna sungah i sawm dan pen en thalawh sawm hi ve. Pawlkhat ten lam a kaikai a om in a tua pen piangthak a kituat pong maw? Pawlkhat ten upa sem in, ahih kei leh music tum in, ahih kei leh sumpi dong ding a kisam in, sawma khat hoih tak a pia in, bang a thuman mahmah in, siatna mawhna khat peuh bawl se loin tua dan bang tawh vantung gam a tung ding a kituat mi tampi tak om ahi. Vantung gam a tung ding kuate hiam cih leh singlamteh a tungte bek ahi ve, vantung gam a tung dingte. Halleluiah. Tuna thumna tuamtuam om. Mi pawlkhat ten vantung gam i cih pen mual tung kah tawh kibang hi ci. Mual dawn pen a tun nadingin mun tuamtuam panin mual kikahto in, tua a hiang a tawpna ah mual dawn ah kitun tuah veve hi. Tapidaw nuntakna zong i kahna kibang lo hi. Pawlkhatte hih lam pan kikah in, pawlkhatte hih lam pan, Muslim pan, Hindu pan, Khristian pan, Khristiante zong a tuamtuam a kikah tekin i tun sawmna mun pen kibang tek vantung gam hi. Tua ahih manin ah i tunna mun kibang lel ahih teh koikoi pan pai leng zong kingah hi ci mawk ahi. Tua hi se lo. Lai Siangtho in bang ci, Topa Jesu in keimah in nuntakna ka hi hi. Nuntakna ka hi hi. Halleluiah. Thuman thutak ka hi hi. Zong lampi zong ka hi hi. Kei hong tawn loin kuamah Pa kiang a tung kei ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin singlamteh tung loin i nuntakna Jesu ading a bei phial zongin vantung gam kitung thei lo. Amen. Halleluiah. Korin masa lian 13na sungah bang ci, neu 1na panin, eite in pau tuamtuam pau thei-in, thusimte zong thei-in, vangliatnate zong i nei phial zongin itna ka neih kei leh a mawkna hi. Ka pumpi kihaltumin Mizawngte in ka neihsa khempeuh ka pia phial zongin, upna mual khinsak zawh nang ka nei phial zongin, itna ka neih kei leh ka upna zong a mawkna ahi hi. Tua man i nuntakna sungah tua itna i neih kei leh a mawkna. A hiang mi pawlkhatte in ah tua itna koici neih zawh ding hiam ci-in a ngaihsun zel. Tua man tunin tua itna i cih pen na nuntakna sungah itna kinei in, a hiang tua i itna pen ciangtan nei itna hi in, ei hong itte bek ki-it, ei hong paktate bek kipakta, mihing lungsim pen ei hong ngaite bek mah kingai in, ei hong mudahte kihua in, tua dan bangah i nuntakna a om laitakin upna tawh itna lom ahi. Halleluiah. God is love a cih mah bangin Pasian pen itna hi. Johan masa a lian 4 a neu 8na sungah Pasian pen itna ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian itna Jesu Khazih pen na neih nak leh itna a nei na hi a. Halleluiah. Tua man tua itna na neih nak leh tua na nuntakna pen tua na neih theih nadinga pen upna bek mah kitangsam ahi. Halleluiah. Ei kiangah pen singlamteh thu pen kinak theih lua. Jesu sihna zong kinak theih mahmah. Eden huan panin pan ding hi lehang tu lai zong a gen thei vive hi ding hi hang. A bul panin pan lo ding. A hiang i haksatna pen bang hiam cih leh khensatna kinei zo lo. I nuntakna ama ading nuntakna kipiakna pen hamsa kisa. Tua man i leitung hun paizia tawh en toto ni ci lehang tu laitak pen i gamah haksatna lianpi tak tun hong piang toto ding hi ta. Gam khat le gam khat tun a kibuai ding. Zing ciang lamin ah bangci ding a hun khenna tuamtuam gen ding kilawm, Topa'n hong piak a le tua gen to ni na. Tua hun paito dan koici dan bang piang ding hiam? Tu laitakin America te i gamtat en mah leucin, tun en bang sum bang i zat ciangin ah a cash a kizang nawn lo hi ven maw? ATM card kizang ta in, debit card le credit card kinei ngai in, tua teng tawh sai a pai leng kikui ziauziau in, koikoi ah vanleng kuan ei ta leh na khat peuhpeuh i lei ding ciang, letmat i phiat ding ciang a sum a kipua nawn lo. Ko India bang zong tun tua dan bang zang nuam ta in ah, kum paisa in ah ID kici in tua ID card kinei in tua pen ngah hamsa mahmah in. A hiang nungkum a kipat India kumpi in Aadhaar card ci in tua pen India mi le sa peuhmah ciaptehna hong bawl uh in ah, tua pen mi khempeuh nei ding hi. Tua a nei ding peuhmah te in ah bangci ding a, a mittang uh kizaih dingin, tua khit ciangin a khut uh zong kizaih ding hi ci-in tua hong gen takteh, tua ka kumpi thak uh pen BJP, Hindu, extreme mahmah hi in ah, tu laitak bang pen ko India bawng go lo ding, bawngsa kin i thei lo ding cih khawng thu tuamtuamna tampi tak hong piang to in, vai haksa mahmah hi. Tapidaw mi peuhmah in ah sponsorship ka neih theihna khempeuh tun hong kikhaktansak in, tua World Vision te ahi zongin, Compassion Ministry te ahi zongin, tuamtuam Christian te a pen hong kikhaktan giapgiap in, tu laitakin ah tapidaw ten hamsatna thuak mahmah kai ve ua. A hiang Pasian geelna hi in cin, hihte hangin tapidaw bel hong khang semsem ding cih pen ka lametna uh hi. Halleluiah. Tua kawmin ah Indian tua dan bang cih takteh, Aadhaar card nei ding, tua mittang zaih dingin khut zaih ding cih tua hong gen takteh, Mizo gam seh thum suah seh nih in ah kizaih ngam lo. Hih peuhmah pen 666 tawh kizom ding hi. Hih pen kiling ding hi, ci-a ngaihsutna lianpi tak hong piang maw? A tua laitaka kizaih ngam lo, kuamah kizaih ngam lo, a khongah a kipia hi mai phial ahi. A ut peuhpeuh, a kizaih ngam peuhpeuh kizaih thei. Tua takteh ken pawlpite kiang lau kei un. Gamdang ka pai uh ciang ka mit hong kizaih hi, ka khut uh zong kizaih hi, na khempeuh, passport bawl nading na khempeuh tua dan bang kihih hi. 666 i cih khawng pen theih lohpi in hong bawk khih lo ding hi. Na patau peuhmah kei un, zaih ziahziah le un ka cih leh, pawlpi mite pen honkhat ei Kawlgam mi, India ah Aizawl ah kum 10 valval bang a om khin, ID card ngah zo lo teng pen Aadhaar card ka zaisak uh le lawmten zaih ziahziah in ah, ko pawlpi mi khempeuh tun nei ngai khin ta. Mizo gam mite sangin ko Kawlgam mi sumbawl pawlkhat in zong India mi hihna nei masa zaw hi lai. Tun pen, tua pen tun amau hong deih pha phing in ah, hong zaih kik uh cianga birth certificate hong kitangsam, Mizo gam a pianna lai hong kitangsam, pem lai hong kisam, a tuamtuam hong kisap takteh ko a vek a nei khin. Ko man ngai khin ta. Halleluiah. Pasian thupha tawh ka makpa ka sanggamnu i pasal pen tua a zaihte lakah kumpi in na na koih khai cianga ka inn uah zaih ngekngek in pawlpi mi teng tua dan banga ban zaihsak in ah, in lampi Topa nang honsak bilbel. Ka cihnopna bang hiam cih leh tuate zong hi kha mah inteh. 666 tawh zong den ciang kizom kha mah inteh, kizom kenteh ci khang. Ahi zongin tua hong kizop nading lampi pen tun i galpa Antikhasi in ah lam tuamtuam in tun na hong semsem ta hi. Tun America bangah tun chip bang pen nak zat mahmah hi ta maw, hon khatah. Tun a mawtaw khawng vang zong a kikoih hi ta. Tua ciang nidangin pen biochip kizangin, biochip pen hih ganhingte tungah a kizang dingah a kibawl ahi ve chip pen. America pen gan tam lua mahmah in, England gam ahi zong gan a khawite in ah amau a le amau lo a ciapteh theih nang ahi zongin gan a mang le koi lam koi ciang va tung hiam, a mangte zong zon nadingah tua dan bangah a gante tung va chip kithuah in tua pen biochip kikoih ahi. Hih pen ganhing bek hi lo, mihing tungah zong kizang le hoih ding hi ci hong mukhia uh in ah tua pen microchip tawh hong bawl kik uh ahi. Tuan hi, tuan Hitachi ten zong bawl leuleu in ama sang a hoih zaw tham a, Hitachi chip hong bawl leuleu in ah tua chip khempeuh pen neu mahmah napi in buhhum cia sang a neu zaw hi napi in tua pen i satak le i vun kikalah tua pen koih ziau in i pumpi sungah computer in hong dat lai in, tua hong dat lai in tua i omna khempeuh, i paina khempeuh inn pana kithei hi mawk ahi, ciapteh nadingah a hoih lua khe mahmah na hi mawk ahi. Tun ko Mizo gam bang zong chip pen nak zat mahmah, ganhing kep nadingah tua dan bang kilim zat mahmah hi. Tua dan bang a kizat pen ni khat ni ciang hihte tawh Antikhasi in leitung hong uk dingin ama mi le ama mi ahi lote tua tawh hong ciamteh ding hi lai. Tua mah tua pen ni khat ni ciang tua hong ciaptehna na ngah nak leh nang pen a lulua hell tung ding ciaptehna seal hong kitum. Tua ma in ah nang ciaptehna, Kha Siangtho ciaptehna na ngah phot a kisam hi ahi ve aw. Halleluiah. Kha Siangtho ciaptehna a ngah mite 666 ciaptehna peuhmah ngah thei ngiat lo ding ahi ve. Halleluiah. Kamsiatna tawh ngah kha cih zong om lo ding. Na khensatna hi bek ding ahi ve. Sawltak Paul in Timothy kiangah bang ci, ni nunung ni ciang mi pawlkhat ten a upna uh pialsan ding ci ahi ve. Tua man tun upna pialsan nading tampi tak tun hong pai toto. A khatna ah i phone-te mah zong hi pah ve. Upna pialsan a tam ding dan tun. Nidangah khami mahmah, Pasian a it mahmah, a hiang tun phone hong pawt takteh khoih lo a om thei lo, en lo a om thei lo. Nidangah Pasian a itna za zong a it zo nawn lo mi kitam lo ding. America bek hi kei, ko lamah zong na kikhoih lua hi mai ta. Tua man nidangah khanlawhna zah zong tu-in ah hong tung zo nawn lo hi. 2015 kong pai lai-in khanlawhna nakpi takin tungin a hiang tun dai cip ta hi. Bang hangin? Tua khanlawhnate sanga leitung vai deih ding, muh ding, iplah ding tampi tak hong om zaw ta ahih manin, mi tampi tak a muhna tawh hong puk dingin, mi tampi tak a zakna tawh hong puk dingin, tuate sung panin nang koi dinmunah om na hiam? Kha Siangtho na nei taktak hiam? Cih pen tuni-in a kidong nuam hi ta ve. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Na piangthak takpi hiam? Piangthak lopi. Tunin nang la sat la sa lo, vot la vot lo a, na nuntakna na om leh ni khat ni ciang Pasian a kam sung pan hong siakhia ding. Tua hun ciang i nuntakna sungah i kisik hang khiatna om nawn lo ding. Pasian gupna pen gup cih taka gumin hehpihna sunga ei a pen bang hanga hehpihna hong pia hiam cih leh, hih hehpihna hong pianna hang pen Israel mite in Jesu pen na na deih lo uh in, ama tate in deih lo uh in, singlamteh tungah a deih loh pa uh pen na na pai uh in, Tua pen bang tawh genteh hiam cih leh olive kung a hiang kisat tan tawh genteh ve. Roma lian 11na sungah a hiang kisat tan in tua kisat tan pen Gentile-te lakah hong kipia in Pentecost pawi ni a kipat hehpihna hong kipan lian in. Tua pen bang hang hong kipan hiam cih leh Israel minamte in aw Messiah Jesu pen deih ung ei, ko a ding pai hi eng ci a deih kik theih nading vua, amaute in a en nading vua a kipia pak ahi ve, hong kipia pak ahi ve. Tua man hehpihna i cih pen tomno sunga ding ahi, tomno sunga ding. Den ciang hehpih hun a om bangin hehpih loh hun, hehpihna hun hong kikhak ding. Israel mite hong khanglo ding. Israel mi khempeuhte in gupna ngah ding, tua hun ciang ei Gentile-te in i um nuam zongin lampi om nawn lo ding hi ta. Hamsa mahmah ding. Thessalonika nihna a lian 2 a neu 10na sung bangah hehpihna hun sunga lungdamna thu a don nuam lote a dingin ah lampi pen om lo ding phial zah dong khopin sawltak Paul in gen hi. Tua man tua hun pen bang hun dong ciang hi ding hiam cih kithei lo. Tulaitakah i tutkhop liliai theihna pen bang hang hiam cih leh hehpihna hang ahi ve. Amen. Hehpihna om kei lo maw, nupa nangawn lumkhawm thei kei ni ei guai. Pasian hehpihna hangin ei teng pen a ki-it thei bek i ve. Nuin kemah hehpihna thu kenin, hehpihna a bei ding thu kenin. Kem sungah nungak no khat lamna sung pana Pasian kha in ah na na lawng in ah a khut a khe tang thei lo. Gonggot cipin. Tua dan bang a om laitaka Topa in ah ka tanu aw, ni khat ni ciang ka hehpihna a bei teh tua dan bang mihingte hi ding hi, ci-in Topa in hopih ci hi ve. Tua hehpihna a bei khit teh mihingte tang thei nawn lo ding uh a, ut bangah a pai theihna dan bangin ni khat ni ciang tua dan bang nopna ngah nawn lo ding hi, cih tua pen Topa in hong lakin. Tua hong lah nong sermon takteh hehpihna a bei ding thu nong gen teh tua pen kei ah confirmation hong tung kik ci hi ve. Na thugen ding peuhpeuh pen Topa in hong tangkholsak ci hi ve tua nun maw. Khatvei an ne khawm gen in ah ama nuntakna sungah lamdang tak a Topa in na na pia. Hih hehpihna pen bei hak nawn lo ding hi ci hi ve. Tua man tunin sanggam i nuntakna sungah Jesu nei loin i mihing hoihna tawh vantung gam tung ding kilam enin, kilam en khial kha leng nak poi mahmah ding hi. Tua man Noah hun lai-in zong amaute in zi pi-in, mo kha-in, inn lamin, na semin, sum le pai zongin buai ni lo uh hi. Tu hun laitakin Jesu om hi en la gen hileh, ni nunung ni ciangin Noah hun lai mah bang ni mihing ta, Pasian tapa hong pai ding hun pen mite in sushi zialin buai ding uh a, ci ding ahi ve. Sushi bang hel hamtang ding ahi ve. Nipi ni zong kikhawm man lo phial ding uh a, tua dan bang a om laitakun mihing tapa pen hong pai ding hi. I nuntakna sungah i buai laitakin pen na dang kingaihsun man lo. Bang hang hiam cih i tupna pen bang hiam cih sum muh nang hi phot ahi ve. Ahi zong tua kawmkal sungah i kha mit hakkhia in, aw kei a piangthak mah ka hiam? Nuntakna a nei mah ka hiam? Kei sang kahkah in paipai in pilna ka zon laitakin Topa Jesu hong pai leh kei nuntakna Kha Siangtho a nei kawmsa in sang a kah ka hiam? Kei Kha Siangtho neisa in sushi a zial mah ka hiam? Piangthaksa mah in kei a kikhawm mah ka hiam? I nuntakna limtakin ki-entel ding hi hang. Halleluiah. Ni khat ni ciang, zing ciang, thai ciang i cih leh zekai ding. Zing ciang bang piang ding, tuzan ciang bang piang ding kigen thei lo. Leitungah haksatna tampi tak hong piangpiang ta. North America bang pen ko lam sang lauhuai in sa zaw kai. Na mawtaw hawl dan pah phot uh pen. Kei bang lamsau ka pai cianga kihta mahmah, lauhuai sa mahmah. Zania Pakhai tawh kihawl suk inah ka ihmut suakin tua in tawldamsak bek hi kei leh. Na lampi uh pen mawtaw hat mahmah in. Mi ei khelhna zong hi lo. Mi khat in hong hihkhial keuh in hong nawk henla ei hat mahmah khat pen lam nawl tawh sikin vitsai lamkhang bang lengsuk le a kisi ziau thei. Noah pen sih le hin kikal a om nai ve vo. A taktak a lauhuai ve. A mundangte sang no hi lai-a Florida omte lauhuai zaw lai. Na lampi uh la hoih in na kiphakna uh la gamla lai. Nai khat khat pai, nai langlang pai hi mawk uh cin. A Tulsa khawng bel minute 5, minute 10 hawl phei le biakinn a tung ziauziau in maw. Singtang cia i simmawhte hang amau a bel sihna gamla sa deuh ahi ve. A iang ei a pen kigamla mahmah. I biakinn tun nang baih vet lo. A iang Topan hong kemkem ahih mana bangmah a tuak lo bek hi ve. Bang hang? Piangthak lo i hih manin. Ci se vial ni ni na. A kikap hi phot ni maw. Tua dan mang kibawl phot dih ni. Piangthak nai lo i hih manin i sih ding pen Topan phal nai lo hi phot ai. Halleluiah. Tua manin Topa Jesu hong pai nai lohna pen bang dang hi loin mi khempeuh in gupna a ngah theih nadinga Topa hong zekai na nei hi zaw. Nang le kei in gupna i ngah theih nadingin Topan hong na ngak khinkhian na na hi ahih manin hih pumpi i nuntakna pen Pasian in a si thei a bawl hi napi in i sungah a si thei lo khat om a, tua pen i sih khit ciang hell a pai ding le vantung gam a pai ding tua khensatna bek om ahih manin i sih khit ciang bangmah kitat nai nawn lo. Tua ahih man Solomon kumpipa in ah a si khinsa humpinelkai sangin ah a dam lai a nungta ui khat manpha zaw hi. Bang hang hiam cih leh mihing i nuntak sungin khensatna kibawl thei lai a, sihna ngai zongin nuntakna ngai zongin i nuntakna sung khensatna kinei thei lai hi ci. Mihing pen i sih khit ciang bangmah kimang nawn lo. Hell i pai ding le hell a pai ding hi ziau lel. Vantung gam pai ding le vantung gam a pai ding hi ziau lel. Sih khit nungin kuaman zong thu ngetsak thei nawn kei. Thu kingetsak hangin zong a piang thei nawn kei. Tua pen mi pawlkhatte zong na kingetsak kha mah ve. Ang tua pen a dam laite hehnep nang hi lel ai. A dam laite kihehnep hang a khiatna om tuan lo. A si khinsate pen a si hi lel a paipai hi lel ai. Ko pastorte bang misi ka vui uh cianga kigui awk khat a innkuanpihte hehnep kul mawk ahih cianga khat veivei vantung gam a mawk hento zel kai ve uh. Siangtakin gen ni ci lo, i sanggamnu pen hell a pai ding hi. Ahi zongin no hell na pai loh nading kidawm un ci-a gen setset dingin a hiang mi kap nei nai khat pen hell a i va khiatsuk pa pen nuam pha lo ai. Ka sivui masak penpen pastor ka sep, ka sivui masak penpen kigui awk hi sawnsawn. Tua zong mi innteng hi lai. Mi innteng hi na a pute na, aw i naunu pen Salom pawlpi a kikhawmkhawm ahih teh a siapa nong vui hen ci maw. Ka lai zia Mizo pau a vui ding hi lai. A tua zong kigui awk hi sawnsawn. I siam loh tawh a sih ngeina bek hi le bel tawm pha dawm ve. Kigui awk khat pen tawm khat i puah zek hong kul lai in. Tua ni peuhmah pen kei ka zak a kipat an ne zo nawn lo. Ka zun bang suaksuak kei. Zingsang an bang ne zo nawn lo ve. An kiduh ngiat lo ai. I thugen dan ding kingaihsunsun in. I kholnel khawng mah amah guak a mawk tolhtolh ai. Khua vot mahmah napi in i khua ul kei. Baih vet lo. Ka cihnopna bang hiam cih leh i nuntakna sungah i sih khit nungin bangmah piang thei nawn lo. Tu laitakah na dam lai-in makai na sem ahi phial zongin, panmun hoih na ngah ahi phial zongin, na pianthak kei le piangthak lo ci ngam lel in. Halleluiah. Kei mawh nei hing, piangthak kei mah ing na cih ngam nak leh tua pen kisem thei pan bek ahi. Jeremiah lian 1, a lian 3, a neu 13na sungah na mawhna na phawk ding bek kisam hi ci lel. I mawhna i phawk ciang pianthakna lampi hong nai pan ahi. Kei mawhna nei keng e, kisik kik ding zong nei keng e i cih takteh gupna ngah ding lampi pen hamsa mahmah. Tua ahih man tuni in sanggam, i nuntakna Pasian mai kuamah a bu thei kiom lo. Siate upate mai-ah pen kiselsim thei lai mah hang. Ahi zong Pasian mai-ah kuamah kisel thei lo ding i hih manin, ni khat ni ciang a piangthak Jesu a um Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngah mite pen vantungah hong kihupto dingin lengto ding. Halleluiah. Rapture hong tun ciang leitungah pen bang piang ding hiam cih leh kizonna hong piang ding ahi. Nupa a lumkhawm khat pen khat kila ding, an sukhawm khat khat kila ding, Lai Siangtho in ci. Mawtaw hawlkhawm a tuangkhawm lai, i papi hong mang ding, i zi hong mang ding, i ta hong mang ding. Tua dan bangin ah sushi zialkhawm khat, i zi hopihpih ta lehang a phone pen ring kuit den ding. A bangci peuhmah vengte kiangah ka innkuanpihnu hopihpih ta leng lah a phone lah kinusia cin, na vengten koi in va en phei ning ei cin, a inn nak kihong ding. Lut dingin ah na lawmnu pen a phone lah om e, a puan zong om, a nawituam zong om, a zungbulh teng zong kim, a bilbah zong om, a iang amah om lo. Kisilin teh cin, restroom ah zithu kha na zong ding, na om lo ding. A koi la pai hi peuhmah dia. A van teng lah suah ngai ve. A iang amah la om kei cin. Kizongzong dingin, kizongzong dingin. A zong nun zong a innkuanpihte mah zong ding, kizong ngeingai nin tua hun ciang a sawtna teh rapture tung ahih lam kithei pan ding. Accident tung ding, vanleng kiam, mawtaw kitaih, meileng accident, tua dan bang a tuamtuam hong piang ding. Tua hun hong pian takteh, kei zong ka pianthak kei leh leng lo ding. Asia nang US khawng paipai buang neih teh, gupna thu genna camp khawng tua zah vei bawl khin, crusade zong tua zah vei bawl khin, gupna thu zong gengen neih teh, bangbang zong piangthak kei cin a hiang, a na huai lua teh, vantung gamah hong pai lel in hong kici lo ding, hong kinusia ding hi lel ai. A na muh kizang nawn lo ding tua hun ciang. Kawl ngian kizang thei nawn lo ding. A neite bek kilato ding ahi ve. Halleluiah. Tua pen vantungah meitungah Topa Jesu hong pai dingin ah, vantung mite in pengkul hong mut in leitung bup pen thawn ziahziah dingin, a iang a piangthak lote in za lo dingin, piangthak sate bekin za dingin, a zak phetin a pumpi kikhel dingin vantungah va lengto ding ahi ve. Halleluiah. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, na bil na holh ciang bengong mahmah ahi ve. Ging zaizai ahi ve. A iang bengong mahmah cin na ngei a ten, na bil dam hawh lo, bengong lua, hong kici ngei lo. Bengong ta leh ei bekin kithei ahi ve. Tua mah bangin vantung pengkul hong kimut ciang ei bekin thei ding. Piangthak Kha Siangtho a nei teng bekin thei ding. Halleluiah. Tua man tu laitakin i nuntakna sung limtakin ngaihsun ni. Noah hun lai-in zong amau kipi kiteng mah uh hi. Nasem silbawlin, lokho singpuain buai tek mah uh hi. Ahi zong amaute in lungdamna thu a gengen Noah i thugen pen awlmawh loin, Noah in zong kisik ve un, Topa kiangah ciah kik un, na mawhnate khawlsan unla, Topa kiang kileh kik un, ci ta leh amah awlmawh se lo, nuihsan hithiat lel. A sep ngei teng mah uh sem. A susi zial teng mah uh susi zial. Nisial a zingsang tung nai 4 a tho in, nitak ciang a ciah in, tua teng tawh a zing ciang a ding buaipih zel in, tua teng kal khat a ni 7 om in, ni 7 sung buai cip lel. Tuicin a tun ciang a susi zial teng ahi ve, kinusia. Tui na cim. Bang hangin amau Pasian lam don man nawn. Ahi zongin Noah le a innkuanpihte mi giat teng suakta. Bang hang hiam cih leh Noah in Pasian in a gen bangbang umin, halleluiah, umin tembaw bawl hi. Tua mah bangin tuni-in sanggam nang zong Jesu in ka gumpa hi ci-in khensatna nei na up a, aw Topa ding ka nuntakna pia ta ning ci-in Jesu kiangah na nuntakna na ki-ap leh, tuni pen nang adingin gupna ni hong suak ding a, Pasian ta hi-in Topa in hong ciamteh in Kha Siangtho nang sungah hong guan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka pianthak pen 95 a piangthak in ah, ka pianthak ni-a Kha Siangtho hong kiciamteh in, sil kitup dan a tak a lungtang pen hong kisai, hong kilok kei cih pen tel vet lo ka hi ve. Ahi hang ka pianthak khit teh, Lai Siangtho ka simsim leh Efesa lian 1 a neu 13na sungah a piangthak tate pen Kha Siangtho kiciamteh hi cih khuanung muh phing. Lai Siangtho in ci ahih manin um. Um ka hih manin tua upna Topa'n hong sansak. Halleluiah. Ka theih man zong hi kei, Lai Siangtho in gen ahih manin. Tuni-in sanggamte vantung gam a kah khin, a tung khin khat zong om lo ding hi hang. A mu khin zong om lo ding hi hang. Ahi hang vantung gam tung nai lo napi-a na tung ding hiam ci-a i upna pen Pasian lungdamna hi ve aw. Muhna tawh hi loin upna tawh i kalsuanna pen Pasian lungdamna hi. Tua man Topa Jesu in Thomas kiangah, "Ei Thomas aw, nang hong pai in. Na khut tawh hong khoih in, hong lawng in. Hih ka liammate ah na khut tawh hong khoih in," a cih takteh Thomas a mai khuk din, "Topa aw, kong um hi. A thokik Pasian Tapa Jesu na hi hi. Thomas, nang nong muh ciang bekin nong um hi. Himah taleh kei hong mu lo napi a hong umte in thupha ngah ahi hi." Halleluiah. Ei tu laitakah omte i va Topan thupha ngah hong cihte. Tua ahih man Pasian mu lo napi, vantung gam mu nai lo napi a nga, mu lopi a om hi cih um a, Jesu in ka mawhna hong maisak hi cih pen mu lo napi hang Lai Siangtho in gen a, a nasemte i pulak, i upna pen Pasian lungdamna hi lel ai. Amah a um mi khempeuh Kha Siangtho in ciamteh hi cih pen na up takteh Pasian lungdam in, tua na upna in Kha Siangtho tawh ciaptehna hong ngahsak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tua pen upna hi ve. Lungdamna i cih pen pawlkhatte in kei lungdam thei keng zong ci kha inteh, lungdam theih lohna pen pianthak lohna cih zong hi tuan lo. A lungdam a nuam mahmah om ve. Kuate lungdam hiam cih leh mawh a kisate lungdam ahi. Mawh a kisa lo lo ahi hang Jesu a umte lungdam lo lo. Jesu in gentehna gen ahi ve khat. Khatvei Simon a kici in ah, tua pa pen siadongte, hi lo. Tua pa pen i Farisai mite lak pan mah khat hi in ah, Jesu an ne ding a sam e. Tua an ne ding a sap takteh Jesu zong va pai a nungzui teng tawh lengla khan a tu in ah a tut laitak a, amah an ne ding a sam pa pen an huan buk a kitchen ah aksa khawng malmal hi ve. In tua dan bang a om om laitak a, numei a kisuak, numei paktat khat, a kisuak suak numeinu khat pen Jesu kiangah hong pai in ah, paknamtui thawl khat hong tawi in tua khawng khamin Jesu lutung hong buaksuk ahi. Hong buaksuk takteh tua nu pen a khephung a kapkap in ah, a khitui pen mat le zet a kiai ciang a buak a buai ciang a, a khe tung a tak in tua teng pen tua nu kisuang lua, la lungdam lua kawm a, a sam tawh nulnul a ve kapkap ahi. Simon in ah Jesu a et phei ciang a, tua numeinu pen aman tel lua, a kisuaksuak a khuapihte ahih ciang tel lua mahmah hi ve. Ehe. Ma numeinu la kisuak numei khat la hi a, Jesu la kamsang cia, Messiah ka cih aw mi lungsim khempeuh theipa hi lo maw? Kamsang ka ti lo maw? Ma numei kisuaksuak nu lawmlawm thei lo maw? Aman zong tua numeinu pen iplah pian hinteh kizutzutsak. Thei taktak hileh hawlkhia ding hi. Numei kisuak mi paktat kilawnglawngsak lo ding hi. A ngaihsutna ngaihsun kha e. Tua ngaihsutna pen Jesu nak tel lua ahih manin, "Ei Simon," ci lian. Mah zong, "Ei Topa," cin kilatsai e. A ngaihsutna pen nak pai lua in Jesu lam hi lo in tua numeinu bekbek ngaihsun kha ahih cianga kilatsai in. Banga Topa cih leh, "Ei, thu khat hong dong nuam ing," ci. Banga? Mi nih om in maw ci hi. Amaute gel in ah sum, mihau mahmah khat ah sum leiba uh in ah, khat in 5000 ba in, khat in 50 ba hi. Tuate gel a sum a bap a batna pa un a nih tuak un maisak in, tuate gel sum a bate gel kua lungdam zaw ding a cih leh, 5000 a bapa lungdam zaw ding hi. Bang hangin maw? Amah a tam kimaisak zaw hi. Aw Simon aw, na man hi. Hih numeinu a mawhna tam lua mahmah hi napi in kimaisak a, nang na mawhna pen tam lua loin kimaisak veve. Tua ahih manin hih numeinu lungdam lua in ka khe hong silsak in, a khitui tawh hong silsak in hong nulsak hi. Nang na inn ah kong pai hangin, na lungdamna hangin ka khut sil nang tui zong suah nai kei teh ci mawk ahi. Telsiam hia? Simon, nang piangthak kei teh ci na? Ci lo. Numeinu pen nang mawh nei hi teh cin hawlkhia na? Hawlkhia lo. A nih tuak un piangthak tuak hi napi in, a iang a lungdamna uh kibang lo. Telsiam hia? Tua ahih manin lungdamte zong pa piangthak mah. Ahi zong lungdam luatna nei lo napi in upna a suangte mah zong a piangthak mah hi. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Lungdamna taktak i cih pen maw, a manphatna i tel le tel loh tawh kisai. Hih pen seng, seng na thei uh hia? Seng hi ding in ah. Hih seng sungah khamuanna om na? Om lo. Ahi hang tun hih lai-ah Pa Thangpi kiangah amah pen bangci dingah sipuazi lai-ah na khat peuhpeuh ah, bangci dingah kengai inah a ngahtak zong tua dan bang pilna siamna zong nei lo ci phot in hi, photphot in. In gentehna in pilna siamna la nei lo, neih bangmah nei lo. Ahi hang hih seng pen a neipa inah Pa Thangpi muh takteh ngahtak lo hi napi in bangbang Pa Thangpi, hih seng pen kong muhmuh teh piaktak hong sa mawk ing. Cincin sa ngai ve maw? Pa Thangpi in hih pen tun tui a sak le bel lungdam lo khol lo ding. Ahi hang seng taktakah a ngaihsut le pen tuzan bel ihmu thei lo ding ahi ve. Aina, bang hang, hih seng sungah mawtaw hoih nono om. Ta inn mawtaw, ta van a tuamtuam susi sai pen tun 50 bang phuan zo ding, ci lian ni lawmpa. Sai golpipi nei zo ding, ngaihsun. Bang hangah ihmu thei lo ding, la lungdam ding. Khatvei le nui ding, khatvei le kap zel ding. Bang hangah hih suai sungah lungdamna om maw? Hi lo, a manphatna tel ahih manin. Aina, manpha lo mahmah ahih manin a tel takteh nu ken hih a nei hi mawk a. Sum a suah nai lo hong kei mihaupi hi mawk tang a. Nu va nak hamphat mah sing. A bang hangah kei hih hong kipia hi mawk hiam? A ngahtak le hi lo. Aw, hong hehpih lua hi ding hi. Kapkap ke. A taten zong a theih ciang, aw, i pa hau, kei zong a hau hi ta hang, nak nuam siang. Tua zan pen sanpiu bang huanhuan ding uh ahi ve. Lamten. Nene, ihmu thei lo. Ihmut suak thei mahmah lo ding hi mawk ahi. Ihmut suah loh za om maw? Om lo. Lungdam lua manin, a manphat luatna hangin, koi bangmah ihmut san lehang mi kilo khat peuh zong pai le hong guksak kha le cih zong lau ve. Aina, tua dan bang amau limtak a kem nuam ding. Tua mah bangah hih pen tui ahih nelna tui hi cin pia lehang, aw, lungdam e sia ci ding ahi hang, hih khawng zong tampi om lele, piakpiak zong kul kei zong ci kha thei ve. Ahi hang seng ahih lam tel taktakin hileh nak lungdam mahmah ding, bang hang hiam cih a manphatna thei. Halleluiah. Tua ahih man hih gupna thu i cih zong pen a manphatna a tel taktakte lungdam hi ve aw. Sih theih nawn lohna zatui a ngah hi mawk ta ahih manin, cikmah hunin si ngei nawn lo ding. Amen. A khantawna ngah hi ta ahih manin nak nuam mahmah, a manphatna a tel takte aw, kei nuntak tawntungna nei hi ta. Leitungin hong sut zo nawn lo ding, kei piangthak hi ta, nak nuam mah sing. Halleluiah. Tua ahih man hih gupna i cih pen tua dan bang a sangah a lungdam mahmah om in, upna tawh sang lel ah lungdam kei khol lo zong om lel. Ahi hang Pasian mai-ah i nuntakna sungah piangthak hi veve. Halleluiah. Tua ahih man Topa'n hong sansak hi napi in i lungdamna a kibang lo hi bek lel. Tua ahih man ei mihingte zong pawlkhat puan eng silh om a, puan san silh om a, i a kibat loh dan bangin pawlkhat miatman bulh om in, a bulh lo zong om in, i hih dan, i na a kibang lo, i cidam dan zong kibang lo, i nuntak, i lungsim, i ngaihsutna zong kibang lo. Tua mah bangah i san dan le i hih dan kibang lo napi in, ahi hang a kibang ding khat om a, tua pen upna bek ahi ve. Halleluiah. Upna tawh Topa na zotna ka, upna tawh Topa na bel a, khensatna nei a, tuni a kipat kei dawimangpa ta hi nuam nawn lo, Jesu ta ka hi nuam ta hi. Upna tawh gupna ngah thei ahih leh tu-in Jesu Gumpa le Topa in ka sang hi, na cih leh tuni pen nang a ding gupna ni hi ding hi. Amen. Zing ciang na cih leh zekai thei, bang tung ding kigen thei kei. Tuni-in aw Sia aw, kei a ding gupna thu, Pasian kei a ding lampi hong honsak hi lai ve e. Noah-te hun lai-in, Sodom le Gomorrah-te hun lai-in, amaute zong na awlmawh lo, ken zong na awlmawh lo kha hi ngei. Tuni-in ah ken zong tua gupna deih ing ei Sia. Bangbang ahi zong tuni kei a dingin Pasian innkuan ka hih ni hi ta hen. Upna tawh ka sang hi. Upna tawh ka la hi. Upna tawh ka deih hi ci-in na nuntakna sungah tua na san nop leh tuni pen nang a dingin van kham khuapi ah lungdamna pawi kikham ding hi. Halleluiah. Tua ahih man tua gupna nang na deih hiam? A khongin hong kihawm hi. Na khut tawh san ding zong hi kei. Dingkawmsa nangmah in hong paikhia san ding zong hi kei. Na lungsim tawh na san a, aw kei a ding hi ci-a khensat a, aw kei tuni a kipat Pasian ta hi ing ei. Leitung nate nusia ta ning ei. Pasian ta hi nuam ta ing ei. Khensatna na neih nak leh tua pen Topan tuni-in na khensatna pen hong sansak in, Pasian ta, Pasian innkuan in nang le kei hong bawl ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Nang na piangthak nai hiam? Gupna na ngah nai hiam? Gupna na nei takpi mah hiam? Na nuntakna sungah na kitel takpi hiam? A piangthakte, hih cih lai dih ne. Paupi pen numei maw pasal? Nang numei maw pasal? Pasal. Zi na nei nai hia? Nei nai lo. Padangpi in zi nei khin hi ven maw? A zi nei tel na? Tel. Pasal hih le hih lo thei na? Thei. Khoro, pasal hi mah ka hia le kici kei hen la, kitel kei le amah kua hi ding? Bang hi ding? Pasal ahihna a thei lote kuate? Tel lel nai ve uh maw? Mi piangthak le piangthak lote zong amah kitel. Numei na hih na tel bangin, pasal na hih na tel bangin mi piangthakte zong kitel. Halleluiah. Kei piangthak ing. Bang hangin? Jesu'n ka mawhna khempeuh hong maisak in upna tawh ken na sang khin. Tua pen i pianthak nai. Kei kikhawmkhawm, kei lamlam, kei music tum, worship makai, kei biakinn sungah na khat peuhpeuh ah, pawlpi sungah kizen mahmah, upaten zong pakta mahmah cih tawh hi lo. I pianthakna pen sawltak Paul in, note upna sungah na om uh hiam? Na kisittel un ci. Upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo ahih manin, upna ahi lo gamtatnate tawh khatvei ei na kihehnem thei e, na kinem thei. Kei piangthak mah veng aw, thunget hat kei veng. Piangthak mah hi ning, kei pen kikhop hat kei ing ci hi lo. Ka um hiam? Jesu ka um hiam? Halleluiah. Jesu ka um hiam? Upna sungah na om uh hiam? Na kisittel un a cih pen tua hi zaw ahi ve. Tunin tua nang Jesu na um hiam? Na gamtatnate tawh na kitehkak kha zel hiam? Hi lo. Upna hi ve aw. Kei mawh nei mi a sangtak zong hi lo. Hehpihna i cih pen a sangtak ngiat lo. San theih dinga zong a kilawm lo. Mite tungah a khongah a kipia hi ve. Halleluiah. Tua ahih man tunin tua Pasian hehpihna pen leitungah mi khempeuh mawh ciat uh a, Pasian maipha a ngah zo kei uh a kisia uh hi. Tua a ngah zo lo mi teng pen mawh nei hong ci pan nang le kei pen hong sang khin ta ahih manin. Amen. Tua pen Topa aw, nang kei hong sang ta maw? Nang ka mawhna khempeuh hong maisak khin maw? Lungdam ing ei. Aw, nong gupkhiatna kei a ding hi ei. Nuam ing ei. Roma lian 10 neu 9na sungah Jesu in Topa hi ci-in a lungsim khempeuh tawh a um mite in gupna a ngah ding hi ci. Halleluiah. Na lungsim hi ve aw, gupna ngahna pen. Amen. I pumpi hi lo, i lungsim hi gupna i ngahna. Tua ahih manin Jeremiah lian 17 a neu 10na, a neu 9na sungah lungsim in na khempeuh lakah khem hat pen a, kisia pen, kisia pha mahmah hi. Tua lungsim kuan thei zo ding hiam? Tua lungsim pen Jesu'n hong sawp siangin, halleluiah, hong sawp siangin mawhna neihna tawh kidim napi in, mawh nei mi hi napi in, Pa in mawh lo ci-a i mawhna khempeuh pen a paisate hi taleh, a pai lai ding hi taleh, tua khempeuh hong mangngilhsak, hong phiatsak. Tun hell na tun hang na pianthak kei leh na mawhna tawh hell a tung ding hi nawn lo. Singlamteh tungah na mawhna khempeuh Jesu'n maisak khin. Bang hang a tung ding? Awlmawh lo na tawh hell a kitung ding. Vantung gam pai mah leucin mawh nei vive na tung ding, na om ding ahi. Hell a va paisuk leucin mawh nei lo vive na om phengphang ding uh ahi. Mawh a kisa lo teng tun nang ahi ve. Vantung gam pen mawh a kisa. Tua mawh a kisaten gumpa kisam. Halleluiah. Tua kisam mi khempeuhte tun nadinga Topan a bawl ahih manin, tunin nang zong, aw, kei mawh nei hing, kei le kei kikum thei lo hi ing. Jesu'n kei hong gum khin ta hi. Ka mawhna khempeuh mai ta hi na cih leh tuni pen nang ading gupna ni hong hi ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Ina, i mitte si dih ni leh khatvei, i lute kunin khatvei lungngai khawm dih ni. Sanggam, nang tuninah pianthakna sungah na om takpi mah hiam? Jesu na nei na hiam? Na pasal ni khat ni ciang vantung ah hong paisan in, Na zi in ni khat ni ciang vantung gam hong paisan in, na pan, na nun, na taten vantung gamah ni khat ni ciang hong paisan leh nang tua hun ciang bangci-in na om? Tulaitakin hehpihna ni Topa na hong tangsak lai hi. Nang hong khual man hi. Nang hong it man hi. Ka ta aw, na lungsim hong pia in. Ka ta aw, na lungsim hong pia in. Ken na mawh nang maisak khin ing. Kei a dingin na nuntakna khensat in. Kei a ding kipia in. Kei a ding khensat in. Tunin ka ta kong ci nuam hi. Ka ta kong ci nuam hi, Topan ci hi. Tua man tuni-in ah na tut hithiat kawmin khatvei na na ngaihsun in. Aw Sia aw, kei ka nuntakna sungah piangthak lo na na hi mawk veng e. Tunin Jesu Kumpa le Topa in ka deih hi. Jesu ka sang nuam hi. Zing ciang ci leng bang piang ding thei keng. Tunin Jesu sang mengmeng nuam ing. Ka nuntakna bupin Jesu nei nuam ing. Tunin Pasian ta ka suak nuam hi, na cih leh tuni-in ah na khensatna Topan deih hi. Na khensatna Topan deih hi. Na kim na pam nga kei in. Na kim na pam na en kei in. Nangma khensatna Topan hong deih hi. Tua man tuni-in ah aw Sia, ken tunin Jesu ka sang nuam hi. Tunin kei a ding gupna ni ahi hi, ci-in Jesu na san nop leh na tutna mun panin hehpihna tawh Pasian mai-ah hong dingto in. Jesu mai-ah hong dingto in. Topa nang tuni-in ah gupna hong ngahsak ding hi. Na khensatna Topan thupha hong piaksak ding hi. Na dinna, na tutna mun panin na ding nuam hiam? Hong dingto in. Topa nang hong nohset ding hi. Topa nang hong len ding hi. Sia aw, tuni-in ah Jesu a ding ka nuntakna pia ta ning ei. Sia aw, kei tunin ka nuntakna pia ta ning ei. Naupang na hi a, picing na hi a, nungak na hi a, tangval na hi zongin, na nuntakna sungah uham na hi khin phial zongin Jesu na neih nai kei leh, tunin ken Jesu nei ta ing ei. Tunin ken Jesu upna tawh sang ta ing ei. Jesu a ding ka nuntakna pia nuam ta ing ei. Tunin kei a ding gupna ni hi. Tunin kei a ding gupna ni hi. Jesu Kumpa le Topa in ka sang hi, na cih leh na tutmun pan dingto in. Maizum ken, hong dingto in. Topan thupha hong pia hen. Topan thupha hong pia hen. Na khensatna Topan mu hi. Na khensatna Topan mu hi. A dingkheten thupha ngah ta hen. A dingkheten thupha ngah ta hen. Dingto lai in. Zing ciang ci ken aw sanggam. Tuni in gupna ni ahi hi. Tuni in a aw na zak leh na lungsim khauhsak kenla, Jesu zuan in. Halleluiah. Topan thupha hong pia hen. Na mit si unla Topa tungah na na ki-ap un. Sihna singlamteh ah Jesu in nang le kei a dingin i mawhna tam mahmahte hong puaksak in, lelin tam veipi tak pukin, Jesu in a nuntakna nang le kei a dingin haksatna na thuak hi. Tua singlamteh tungah i mawhna khempeuh mai khin ta hi. Tua ahih man tunin tua sanga na dinna Topan hong mu ahih manin, na khensatna Topan mu ahih manin, Topan thupha hong pia ding hi. Hong ding lai un. Hun khak dek ding hi hang. A ding ding om lai hia? Tunin nang a ding gupna ni hi. Maizum ken. Maizum ken. Na khensatna Topan deih hi. Na khensatna Topan deih hi. Halleluiah. A ding ding om lai hia? Tawmvei hun hong lai ding hi hang. Tawmvei hun hong lai ding hi hang. Topan thupha hong pia hen aw. Topan thupha hong pia hen aw. Na mit si unla, Topa tungah na ki-ap un. Nungakte, tangvalte, nungakte, tangvalte, tuni in gupna ni hi. Tuzanin gupna i ngah zan ahi hi. Dingto in, Topan thupha hong pia hen. Mi khat bekbek hong ding zongin, tutungin hih lai kong paina in man nei mahmah ding hi. Tua ahih manin ah mihing khat, kha khat gupna in leitung buppi in zong lei zo lo hi. Tua ahih manin kha tampi Topan ah hong pia nuam. Tunin tua khate a it a, lainat a, nuntakna hong pai Jesu hi. Topan thupha hong pia hen. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Topa pahtawina sa kawmin ah. i sak kawmsa in zong i nuntakna a thakah ki-ap nuamte Topa mai ki-ap khawm in ah thungetna nei khawm ding hi hang. Topa lungngai kawmsa in, i kim i pamte ngal loin Topa kiang ki-ap kawmsa in Jesu itna, i Topa itna lampialsan ah i om